Thoinu koinu kukyainu Jingja patta hido hido Herau inung pat Oina koi hanglai anji miralamba Hai haya hidong lang potlum sinayai Ido iri khongda khonglai Turel ngarei hamu hamu Jingnung koinu koloi minglen miralamba Loki isingna lepalai tana chenthari Nami ba malang mana haina humna liri humli Upal wapal pumba malang magi sahumda ikoi koina jagoi sathek tamli Yaibi madi hidang lan oina panna pankapi miralamba ising ipom iyaino Thamba laina oina lainamu taibang lagta tindaba Malang mamagi sahum lagta haina humna jagoi sathek tamba yauri miralamba Loknung sidagi hek haigat baga pangchau chau daba khul macha ama ta aduna leirami khul adugi khunyaida kaithel macha ama su leirami khul aduda ningthau ama su palami ningthau konung aduda mantri mandol senapati kayaga loinana wa khana duna leiri iningthau macha ibungogi anaba se khul asigi maiba amaibi singbu kauraga amuktang yenghansira Senapati aduna iningthau aigi motasu masina phagadaba male ningthau polei mayam aduna hairiba adu ta aduna lei ningthau polegi machanupa ningthem masa mauda leina pakpadawna mayi chattuna na aduna leiri akhang ahaiga tanarabasu phaba kauba naidre mabu pokpi anisu machagi matau ubada nungaizadre Mama mapa oiriba makhoina machagi masa mauda thungliba pagliba singadu ubada akiba phaurame Ningthe masana masagi matau adu ubada nongmata mirak tinde ka manung aduda tumina mathantani leiribaso kanagumba amaga punduna wari watai sanarubasu taude Ningthau konungda leiriba mioi singaduna haibadagi ningthausu maduna phagadra khanduna sanaya thang manai singaduda tauthakre Ningthau manai khara khuladuda laktuna pauje leri Tau ta daba singsu ta hauro Ningthau gi soipadraba sanaya thangni hayengi numita khul asida leiba amaibi sing Ningthau konungda karaktaba yaroi haiduna sanaya thang tau tharakle karigumba sanaya thang asibu thawoi wawoidraba ahakpa chairak phangani khuladugi khunja singado jibon mahai ngangna duna lehaure Khunja singnaso nongmata ningthemgi masak uba phangde lei haiba phawba kauthokna rurabani Jingnung koibi miralamba ising irei aduda magi tonganba sangsar amada leiduna jingnung loknungda alaiba jiba kayaga loina duna sanaminari Ha ita ngasidi korong mangale mangang punsiba ipana chanbiba numitni do ngasigi numit sitabu lemlei nga kayagi jagoi sathek tamsido mamangda jiba kayado harau mathoi kabagumna chongduna sanari mathangi numitni ningthaugi sanaya thangtungina ningthau konung aduda khul asigi machin chatpa amaibi kaya amasu yaurakle ningthau polem adugi machagi maramda amaiba amadi amaibi sing aduda hairare amaibi sing adunashu masagi mahai puthokduna Ningthemgi anaba du yengnana bahonnarai amaga jinkhum manadabasu yaurai khara makhai manabasu yaurai khul asigi ibudong mabu ngak seliba singaduna hairai iningthau gi sanaya thangtungina nanai tolaba aikhoina isa gi haizaba ihai kaya ama puthokduna yengjare amaiba amadi amaibi singaduga khoyum magi yawa jinkhum manabadi masina dum helido Ningthau aduna amaiba angamba hayudo yawa sengudo Macha ibungo ningthemgi anaba siphagi hairabadi iningthau nongpok pangna uriba jingnung asida tha ama leiduna uhai wahai chaduna marelaba jingnung asida leiriba mahi mayai kallaba miralamba asibu khupum chasinba ngamlabadi Macha ibungo ningthemgi anaba ase soidana phagani do ngasi ahing aduna loidringai purnima mana mapung phana ngalingai chatpadi hena phagani do iningthau kari haiba asuk tamthikraba khoyum mahakna phawba
ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯔꯥꯂꯝꯕ ꯃꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯤꯈꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯀꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯒꯅꯤ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯊꯤꯈꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯇꯅ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯄꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯆꯁꯅꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ
Palem mamana tattana haiba takpiba lalong kaya changbada lan adugi lambida punemba kauroidabani haibasi ningsinglae. Laisa irol nungda lairiba laisa lembi ima nangi nanairo irei akanba nayoiba ayhakna ising iyai lanbada ayet thoyet mawoiredo. Palem nangdi athoibini nanai irei langbobu themjinbiyo nachagi lambi asibu takpiyudo. Ising irol nung aduda irei oina wangthoiraktuna jenglong ningthibi ama thorae. Imagi ibungo nama aina ichagi lambi thatpadi ichana chatkadoriba mafam ado yobada tawheidedo. Palem ima athoibi nanaida pangal thawna hapiyudo nachana mafam ado yauge haiduna panthau apokpa palem apokpida sari wasaklamle. Palem imagi bor phangbada nachana akiba karisu leitedo. Yawa phigai nungsikreda yengo athoiba palem nama aina ichagi pangal thawna oinanaba khulai ama pigedo ipak asida nama aina lanthok pigedo. Imagi mingkhei mapoksimagi sonjagi kauphadedo. Lairembi aduna ningthemda maya thawraba thang ama pirai. Yengu nupa macha thang ase achamba thang nate. Thang asina karigumba mara leijadraba jiba haluba thoklabadi thang asigi mathau hankigani. Aduga ipak ase lanthokpaga chawkraba sangkraba thong ama leiramgani. Thong ado lanthoknaba hotnabada tamthikhraba thawai kaya amana apanba pinaba honarakani. Matam maduda nahakna sizinarabadi thang asigi mathau helakani. Karigumba thang asina tekhiba tarabadi nahak amuk hana halakpa ngamloi. Karigumba nahakna thawai sing adubu maithiba piramlaga thong adu lanthoklaba thong adugi makhong maktada lairembi ama leiramgani. Lairembi adugi mafamda thang ado katkadabani. Thang adu katlaba tungda lairembi aduna nangna chatkadaba lambi taklakani. Nupa macha mase araiba thabakti nattedo. Imagi athang khoklakta hapjare. Lairembi imagi thaujal phanglabada nacha akiba leitedo. Lao imana nangbu thinbirage. Lairembi aduna ningthembo ipak adu lanthokpirai. Ipak adu lanthokpiramlaba tungda lairembi adu mangkhre. Mahakna hek lanthokpa loibaga uramba ipak adu kangphalgumna leikre. Ningthem mitrangni haiba mahak khanglakle. Panthaba tauda lairembi aduna hairakpa thong adu thiduna lakpa hawe. Asam lakpana thong adu mangda urare. Ningthem thong adugi manakta changsilae. Thong adubu munna amuktang yenglamlaga thongkhong aduda laibak kattuna makhong adu thangduna lakpa hawe. Makhong adu hek thangjinbaga ningthem magi makhong aduda karigumba amana phabagumna tawrae. Handuna yengbada masa yaudraba khutsa amana makhong adubu phaduna leirami. Ningthem makutta pairiba thang aduna khutsa adubu kakthale. Khutsa aduda thang aduna sokpada masing yamlaba thawai kayaso khongduna ningthem tamna paisilai. Ningthem makutta pairiba thang aduna thawai sing adubu maithiba pinanaba sem saba horae. Thawai sing aduga ningthemga munaba horae. Masing thingamla ngamdarba thawai oibana ningthem masadu kharadi sokle. Adubu makutta khulai amma pairibanina thoina akiba phaude. Thawai sing aduna pakni henjinba sungamlamde. Ningthem masadu sokpa yaba soklabani. Adubu mahak thauna hande muknabasu lepte. Uchinna chinna thawai sing adubu maithiba pikre. Ningthem masadu yamna wana sangkraba thong adubu landuna lae. Lairembi aduna hairakpasu chummi. Thong adu hek lanthokpaga lairembi amagi murti saduna leirami. Ningthem masadu sor thabet honduna thang adu lairembi adugi makhongda katle. Murti oina leiramba lairembi aduna ningthizaraba sakpham ama onthorae. Ningthemgi masada sokliba sing adushu lairembi aduna fahanbirami. Lairembi aduna pangalda thaunada athoiba lairembi aigi khuyada changjarakpadi kari tengbangu haibano. Saktam ningthizabi lairembi
ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯣ ꯌꯥꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯇꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯇꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯈꯣꯜꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯂꯛꯏ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ लाꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯛꯐꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯟꯊꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯊꯗꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯎꯆꯤꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ 8 ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯂꯝꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯊꯨꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ
Tamthiraba khonjal ado ningthem khangle mira lamba adugi khonjal ni haiba khonjal adugi maikai tamna ningthem chatnanaba honarae lalai mataret adugi khonjal tadrabada ningthem chatlamlani khangbana mamitta pulliba adu lauthoe mameta pulliba fi adu lauthokpaga khanghodana masagudaba sahum amana ningthembu laktana ilae ningthem masana phirai semhodabana phana sangna paithoktuna tai awaba kaya thengnarakpana masado wabana loirabani maramasina turiba adudagi fadhekta haugatke haiba ngamdre mira lamba adugi saktamni uda akiba khonjal amada hairai he taibang mi oiba amata mafam asida changamdrabani karigidamak nahakna mafam asida laklibano nathwai ado mangani haiba nangki dabra ningthem saktamudaba mira lamba adugi wahang adugi pakhum pirai ningthijabe koloi minglena mira lamba haina kaubani do ngasigi ahing tanglo asida nangi khongul libadi kari sunate do he taibang mi nahakna aigi khongul lirakliba aigi mahai kayabu nahakna maithiba piba ngamliba ase nahak achamba miyoibadi nate do ningthijabe aihak ching asidagi uriba khul asigi ningthau polemgi machanu pani mira lamba adu tumin laikre ningthem khonjal khakta taba khak oibana lairibra laitabra haiba khanglamde ikhang khanghodana thawai aduna ningthem gi ngak sampaiduna thangkalai nahakna mafam asida lakpagi maram hayo maram jarabadi nangbu hingna mafam asidagi thakigani aduga nahakna aibu manghange khanduna laklabadi nathwai ado mangani ningthem khawri charamadu paikibana wangang bangamde thawai aduna thadore ningthem khuru khuda kunduna aina lakliba sigi maram atai karigi sunate do thawai nangbuso manghange khanna lakpa nate chawkhraba ipa kaya awaba kaya mayokna duna thawai nangbu manghanba lakpagi itik sunate do adudi hayo kari maramgi nang mafam asida lakpano aina mafam asida lakpadi maram amagini ningthem laithung pakpana marang turang lairen mathagumna langlaba hakchang adu ulae pangal thongna lingjelda lamba leitraba thawai nangi nanakta lakpadi maram asigini akhang ahei kayana hairakpani thawai nangi bor thaujalbu phanglabadi isagi anaba se soidana phagani haina takpirai ningthem magi wada tabada masek mangal amaga loinana chenglo saktam ningthijabi ama mangda leblare ningthijai thawai mirel ni haibada thajaroi lairembi kayadagi hena ningthijai ningthem thawai mirel adubu ubada mitkup kani haiba kaukre thawai aduna hairai aigi mitrang kayabu nangna tarai tarai maithiba pibadi nahak ase achamba midi oiraroi mapu mana phauba aigi mitrang kayada choktharaduna thokiba kayani nahakki apambasu hairi aigi apambasu taw karigumba nahakna aigi apamba sibu piba ngamlabadi nahakki apambasu mikup asida phangangani he ningthijabi thawai hayo nahakki apamba dusu karino aina piba ngamlabadi soidana pigani aibu jingnung asidagi taibang migi sangsara duda puthoktuna nangi taloisingda chalhalo thawai mirel adugi wahai tabada ningthem noglai nangna aigi anaba sibu karigumba phahalaba nangna apamba pigani thawai adu khakna noglai nahakna aibu puthokadori base tarai ba thabakti nate do aigi ihaiga taibang mi nangi lawshinga changeng tongnaraga nangna ngamle aibu putho aduga aina ngamle nangmu mafam asida lengdana lehangani thawai adugi wahai ado ningthem taduna lei